tanyo ka Pak lah. Awak tahu ya, nak. Pak! Pak! Ha? Satu kali duo bara, Pak? Inyiak, batanyo sanyai. Satu kali duo, duo. Duo. Awak mananyo ka Pak, eh? Batanyo sanyai. Pak! Oi! Tujuah kurang limo bara, Pak? Salapan. Ma salapan, duo je. Kan tantu dang tu, batanyo je lai. Awak manyibak, eh? Ado lo kau uji. Limo. Limo kurang limo samo dengan nol. Batambah. Manga, Be? Ado, ado, baraja Atika. Ha, kalau limo dikurang limo, nol. Nah, nol lah. Abak ado dah? Lai dalam. Pak! Oi. Mak Itam, Pak. Oh, Mak Itam. Yo. Pak pai ngaji deh. Oh, ngaji lai? Yo. Oh. Jadi lah ngaji yo. Yo. Itam, Mak. Tanyo, Mak. Lai tu mantu, eh. Iyolah. Ka ma awak siang ari ko? Anak angku rajin bana nampak dek ambo. Oh, tantu iyo. Kan abak eh nan mandidik. Oh. Ambo tu ketek dulu kan rajin tu. Oh, rajin balajar matematik. Iyo, rajin. Ambo suko jo MTK ko. MTK, yo. Ambo tanyo MTK. Kalau di anak-anak kini MTK tu kan matematika. Iyo, kalau di awak dulu? Kalau di ambo mati aka. Mati aka. Kalau mati aka, contoh. Ah, sinan lai suko lo balajar matematik. Oh, suko, Mak Itam. Manambah suko ambo tu. Oh, mangali suko. Mangali suko. Oh, mangurang bisa. Bisa. Kalau kali tambah kali? Kali tambah kali? Ha. Jadi tanggi. Batua. Kali, Pak. Oh, iyo. Kalau kurang, kurang tambah kurang? Kurang tambah kurang, kurang sikit juo. Oh, iyo. Iyo. Kalau tambah, tambah, tambah? Tambah, tambah. Tambah sakik, yo, yo. Tambah sakik tu. Kalau ambo dulu, Mamak, matematiko wakatu SD ko, rajin. Cuman ciek nan indak pandai ambo sampai kini. Mambagi. Mambagi kan murah tu. Ma murah. 100 dibagi duo, 50. Ah, 50 bagi duo, 25. Ah, kan murah dah. Kalau di ambo lain pulo, Mak. 100 tu dibagi duo, indak 50 doh. 80 di awak, 20 urang. Kalau ka samo banyak lo, ado urang nyo ka hai dah tu. Oh, dikanai awak tukang bagi, yo? Yo, awak tukang bagi mah. Eh, ya, ya, ya. Eh. Tu cadiak guru ado. Cadiak guru lagi ndak, eh, pulo. Kanji mah. Ambo ka kamari tadi. Urang kampuang siko lah rajin bataranak ayam, oh, rancak pulo bataranak itiak. Iyo. Ah, si Mantari basobok tadi nyo taranak itiak tadi. Oh, Mantari. Ah, nyo batanyo ka ambo, ah, kini ambo batanyo ka angku lai. Oh, macam batanyo. Ah, tu. A ma nan barasiah, talua ayam atau talua itiak? Talua ayam jo talua itiak. Nah. Barasiah nah talua ayam nyo. Ah, barasiah lah talua itiak. Talua ayam tu maha bali tu mah. Oh, talua itiak maha lo. Ah, di ma lo lah tak barasiah talua itiak dia mah. Cubolah pikia. Kalau talua ayam, kalau sudah nyo batalua, ayam ndak ado mandi. Kalau itiak sudah batalua, nyo mandi. Bahkan karamas bagai. Oh, iyo, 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 sawah, mah, yo. Yo, iyo, mah, yo. Tapi anak angku tadi deh. Oh. Dewasa bana. Oh, iyolah. Kan abak eh nan mandidik, mah. Jadi, abak. Berkat didikan abak eh juo tu. Jadi dewasa, abak, yo? Iyo. Ah, iyo. Aku mengenai dewasa, aku, ah. A ma nan dewasa, laki-laki atau padusi? Eh, kalau di rumah tanggo ko, Mak Itam, eh. Iyo. Karano dek awak nan laki-laki nan mamimpin rumah tanggo, eh. Iyo, dewasa lah awak laki-laki, eh. Dewasa padusi. Mak Itam takuik jo bini tu. Oh, iyo, ndak pakaro takuik manakuik, ko doh, mah. Di ma lah tak dewasa, eh, padusi? Dewasa lah padusi. Sinan lah dewasa laki-laki. Alah, dewasa laki-laki. Apo nan ka dewasa? Pipis se bapaciaknyo baru. Kalau padusi ndak ado bapaciak pipis tu, lah pestang. Oh, iyo, iyo. Alah, ado ka mambuek talua. Iyo, iyo. Eh, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, ya, iyo, batua juo cek Mak Itam tadi tu. Iyo, samo ka bapaciak ni, Pak, ni. Eh, ya. Ya, ya, ya. Mak Itam ko kalau dicurian kadang ambo lo anjing awak ni. Ka sawah lo lai ni.